Gdy telefon zadzwonił, podbiegłam wesoła i nagle wśród trzasku rozległa się dokoła muzyka, którą lepiej znam niż własną duszę. Na rzucone pytanie odpowiedzieć muszę. Tymczasem zasłuchana w boskie fletu brzmienie milczę zaczarowana. Każdej nuty drgnienie falą ciepła napełnia serce rozmarzone. Język parska jak konie w rydwan zaprzężone. Nie chcę czekać na jeźdźca, duszę zamyśloną. Dopiero zgrzyt kół obudził mnie przerażoną. Jak zatrzymać pędzące na zgubę rumaki? Chwytam za lejce. Za późno. Czarnoksięskie znaki znowu tak łatwo zmysły moje pokonały i na strunach duszy pieśń zuchwałą zagrały. Dlaczego cała miłość w sercu pozostała, a dźwięczą tony, których będę żałowała? Skąd obojętność? Jakże szorstkie głosu brzmienie. Nie chcę, by takie w myśli zostało wspomnienie. Zamykam oczy. Czy wiesz, jak bardzo bym chciała całą miłość przelać w jedno krótkie spojrzenie i w uśmiechu twych oczu ujrzeć przebaczenie? Po rozmowie z mamą.